ʻOia, e te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te poʻipoʻi ʻāpī, te mahana ʻāpī nei, i roto iho i tā tātou faʻanahoraʻa nō te tuatāpaparaʻa te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, e mai te mau motu Raro Mataʻi mā, tae noa atu i te pae Tuamotu, pae Nuʻuhiva mā, ʻia maitaʻi ā tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi. E nō ʻoutou atoʻa i te pae Tuhaʻa Pae mā, e tātou i Niʻa Mataʻi nei, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa. E hinaʻaro atoʻa nei te faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, e te pae i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia tauturu mai, e tāmahanahana mai te Atua ia tātou i roto i te taime, e i roto i te mau mahana atoʻa tā tātou e rātere atu. Nō reira, tē fārerei nei tātou i roto i te faʻanahoraʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, i te tumu parau ʻāpī ā tā tātou e hiʻo faʻahou mai. Nō reira, te faʻahaʻamanaʻoraʻa, tā tātou manihini i te poʻipoʻi nei, ʻoia ia te ʻorometua Manate, tāʻu e hinaʻaro e fāriʻi pōpou i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te taime nei. ʻIa ora na te ʻorometua Manate. ʻIa ora na, taeaʻe Anselme, tae noa atu, ʻia ora na ia Mauna, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, ʻaore rā tē faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Nā te Atua e arataʻi tātou, nā te Atua atoʻa e haʻamaitaʻi ia tātou. ʻOia, ʻoia, māuruuru, ʻia ora na atoʻa ʻoe, te taeaʻe Tioti, ʻāmuiraʻa mai. E māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, tātou e fānaʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nā tātou, haʻapurororaʻa i te parau a te Atua. Māuruuru te mau taeaʻe, te mau tuahine, tātou e fārerei ra i niʻa iho i teie, i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E māuruuru atoʻa te mau rauti mai ra i te mau pitopito, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i te tuhaʻa ʻāpī faʻahou nā tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru, ʻia maitaʻi tātou i te Atua. Māuruuru. ʻOia, māuruuru taeaʻe Tioti, e māuruuru atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo tāmau mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E faʻahou ā, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei, ʻāpeʻe mai nei teie tumu parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E nō reira, hou tātou haʻamata atu ai, e faʻaoti tātou i te pure. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, māuruuru ā nō tō ʻoe here, e tō ʻoe pārahiraʻa mai i rotopū ia mātou, nā roto mai i te mau pāpaʻiraʻa moʻa tā mātou e heheu, e tuatāpapa. Nō reira, nā ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou, e nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi mau tuatāpaparaʻa, e tauturu atoʻa mai te taeaʻe ʻorometua Manate, te taeaʻe Tioti, i roto i teie tuatāpaparaʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo mai nei teie parau. ʻIa riro tā ʻoe ra parau ei rāmepa i tō mātou nei ʻāvae, ei tiʻarama i roto i tō mātou haereʻa. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, tā mātou mau ʻino, nā pure atu e mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Reira, māuruuru ā, e te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou, tā tātou tumu parau rahi nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati i roto i teie noa ʻāvaʻe tā tātou e rātere mai, ʻoia hoʻi te parau e nāfea ʻia tuatāpapa i te mau parau tohu o te Pīpīria. Tē vai ra te mau hiʻoraʻa, mau faʻahōhoʻaraʻa, e te mau taipe tē ʻitehia i te mau Pīpīria. Nā tō tātou rā nō taeaʻe e tauturu mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa. Nō reira, māuruuru ā, i ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē hinaʻaro faʻahou nei ā vau ʻia taiʻo mai tātou, ʻia hiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nei. ʻOia i roto i te Taramo e 67, Taramo e 67, e te ʻīrava 3. Taramo e 67 nā te ʻīrava 3. ʻIa haʻamaitaʻi te mau taʻata atoʻa iā ʻoe, e te Atua ē. ʻIa haʻamaitaʻi tahi te taʻata atoʻa iā ʻoe. ʻIa ʻoaʻoa te mau ʻētene, e ʻia hīmene i te ʻoaʻoa. Nā ʻoe hoʻi e haʻavā i te mau taʻata mā te parau au, e te mau ʻētene o te fenua nei, nā ʻoe e arataʻi. Tā tātou ia ʻīrava tumu nō tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te mahana nei. Nō reira, e tā tātou tumu parau rahi e hiʻo mai, ʻoia hoʻi, i raro aʻe i tāna ʻāvae. Terā, hou tātou ʻa hiʻo mai ai te tumu parau nō te mahana nei. E tiʻa nei iā ʻoe te taeaʻe Tioti, faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, teie nei, i nā nei nei, ʻua rātere mai tātou i roto i te parau ia nō te tiʻaturiraʻa i roto i te mau tau fifi, i roto i te mau ʻārepurepuraʻa o teie nei ao. Tātou i hiʻo mai ia i roto i te Ieremia i te pene 4, ʻua arataʻi mai ia te manaʻo i roto i te ʻīrava 23 i te mea 27, ʻoia hoʻi, te mau, te vairaʻa te ao nei i roto i te ʻārepurepuraʻa, i roto i te fifi, i roto i te pōiri, i roto i te ano, i roto i te huru ʻē raʻa, ʻoia hoʻi ʻaore e maitaʻi faʻahou i roto, nō te aha, ʻua ʻite tāua tātou ē, nō te mea, nō te hara ia te tumu, te hara te taʻata, e, tē ʻite ra tātou ē, i roto i teie nei faʻārepurepuraʻa, ʻaita ia tā te Atua e ʻohipa ʻē atu e rave, ʻoia hoʻi i te hōroʻaraʻa mai te rāveʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia maitaʻi mai i roto hoʻi i te mau fifi e orahia ra e tātou, ʻoia hoʻi, tāna tātararaʻa mai te mau tohu, te mau parau tohu atoʻa atoʻa i tā tātou mātau na, i roto i te Taniera i te pene 2, ʻoia hoʻi te tiʻi o teie nei ariʻi Nepukaneta. E i roto atoʻa i te Taniera i te pene 7, ʻua ʻite pāpū ia tātou te tātararaʻahia i roto i te mau ʻanimara o tā te Atua i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi te mau pātireia ia o tē ora mai hia ana i roto i teie nei ao, ʻo tē arataʻi mai te, e au i tā te Atua i tohu na, e au i te parau tā te Atua i hōroʻa ra, i hōroʻa ana, ʻua ʻite ia tātou i te mau pātireia tē haere mai te hōʻē i muri mai te tahi, e ʻua tae roa ia tātou i te pae hopeʻa o te mau parau tohu tā Taniera i hōroʻa mai, tā te Atua i hōroʻa i Taniera, e hōroʻa mai ia tātou nei, e ia tātou e fānaʻo ra te parau ia nō teie nei, te hopeʻaraʻa o teie nei ao, e te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e fārerei nō tātou, te mau manaʻo ia tā tātou e tātara ra, nā roto mai rā te mau manaʻo o te puta o Taramo. Te reira, māuruuru, tātou i teie nei poʻipoʻi. E, ʻoia mau, māuruuru te taeaʻe Tihotu, e hoʻi mai tātou nei tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, i raro aʻe i tāna ʻāvae. E, te ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou i teie nei, te ʻorometua Manate, terā ia i roto i te Taramo 47, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 4, e, tāʻu ia e taiʻo atu i teie nei. Taramo 47, mai te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e patupatu na i tō ʻoutou rima, e te mau taʻata ē, e piʻi hua i te Atua i te reo ʻumere ra. ʻO tei teitei ra, ʻo Iehova, tei mātauhia, e ʻo te ariʻi rahi ia i niʻa i te fenua atoʻa nei. Nāna i tuʻu i te mau taʻata i raro aʻe ia mātou, e te mau fenua taʻatoʻa i raro aʻe i tō mātou ʻāvae. Nāna i haʻapaʻo i tā mātou tuhaʻa, te terero maitaʻi a Iatopa tāna e hinaʻaro ra. E te taeaʻe Manate, e te ʻīrava i hōroʻahia mai, e aha tā te ʻīrava e hinaʻaro ra i te haʻamāramarama ia tātou i te hōroʻa mai nō tātou i tō tātou ʻatiraʻa i roto ia Ietu Metia. Māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme nō teie taramo faʻahiahia roa, teie taramo, maoti rā, mau ʻīrava teie, te parau-rahia paʻi te Pīpīria ē, mau ʻumere teie, mau ʻumere i te pae o te hui ariʻi, o te faʻahanahanahia ra, te parau nō te tiʻaraʻa o te Atua. Maoti rā, te tiʻaraʻa ia o tōna nūnaʻa i roto i te pātireia o te Atua, e, ʻia au te mau pāpaʻiraʻa a te faufaʻa ʻāpī, tei roto ʻoia i te pātireia o te Metia, tō tātou Fatu ia Ietu Metia, ā? Teie nei, ʻia parau anaʻe ē, ʻa patupatu na, ā? E te mau nūnaʻa atoʻa. E teie piʻiraʻa, tē piʻi nei te Atua i te mau nūnaʻa atoʻa. Mai ia tātou i teie mahana, te taʻata Tahiti, te nūnaʻa Farāni, e te vai atu ā, ā? Nō reira, e piʻiraʻa teie, e piʻiraʻa mitionare, parau, nehenehe parau tātou e parau. Nō te mea, tē piʻi nei te Atua ia tātou, mai tā Tāvita i pāpaʻi atoʻa i roto i tāna taramo, taramo 100, ā? Te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa. Nō te aha? ʻIa nehenehe rātou ʻia ora nā mua roa. ʻAita ia te pātireia o te Metia i haʻamauhia i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ora ia tātou ʻia ora nā mua roa i te oraraʻa o te Metia, i te pātireia o te Atua. Ā? Maoti rā, faʻaineine tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, te tahi vāhi o te oraraʻa o te Atua, o te huru o te Mesia i roto ia tātou tātaʻitahi. Nō reira, e te tuʻu ra ia tātou i te aha, i te mea maitaʻi i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō te mea, tō tātou tiʻaraʻa i roto i te pātireia o te Atua, e ʻere tātou te tītī faʻahou, e mau taʻata haʻamori rā tātou, ā? E tiʻaraʻa haʻamori rā tātou i te Atua, nō te mea, e faʻahanahana tātou i te mau taime atoʻa i te Atua. ʻAita e taime rohirohi faʻahou, ʻaita e taime raveraʻa faʻahou i te ʻohipa, nō te mea, ʻua mau te reira mau mea atoʻa, ʻua faʻaineine te Atua, Ietu Mesia, i te tahi vāhi nō tātou. ʻAita e mea, ʻaita hōʻē mea tā tātou e au ʻia rave i roto i te pātireia o te Atua. Nō te mea, ʻua vai ineine te mau mea atoʻa. Te mea rā tā te Atua e tītau ra, ʻia aha? ʻIa ʻoaʻoa noa tātou. Ā? ʻIa ora tātou i roto i terā vārua haʻamori i te Atua. E ʻia haere mai tātou i raro mai, ā? Te piʻi ra ia tātou ē, ʻo te Atua Tāpaota, ʻo te Atua anaʻe, te ariʻi o teie fenua. Mai tā tātou i ʻite iho nei, ā, i roto i te Pīpīria, rave rahi mau manaʻo o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Te mea rā tāʻu e hinaʻaro e hōroʻa atu nō tātou. I teie ʻīrava, tē faʻanaho ra te Atua te tahi pātireia mau. Te tahi pātireia mau. E te tahi atoʻa faʻatereraʻa faʻahiahia, ʻo tē haʻamauhia e te Mesia. E te mea tāna e tītau ra ia tātou, maoti rā ʻia aha, ʻia haʻapaʻo maitaʻi tātou i te reira. Ā? ʻIa vai, ʻia tāmau ā tātou i te haʻapaʻo i tāna ra parau. Nō te mea, i teie mahana, tē tīaʻi nei te Atua ia tātou ʻia aha, ʻia haʻamori tātou iāna. ʻIa haʻafātata atu ā tātou iāna, i roto i terā vārua haʻamoriraʻa iāna, faʻaturaraʻa, faʻaturaraʻa, nō te mea, ʻua tae hōʻē taime e hōroʻa te Atua i te mea faʻahiahia nō tātou, nō te mau feiā atoʻa ʻo tei auraro i tāna ra parau. Nō reira, te tahi ia manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō teie nei ʻīrava. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Manate, te mau manaʻo nei. Muri mai, tē vai ra paʻi te uiraʻa, e aha paʻi, tē faʻahitihia ra te mau manaʻo i muri mai, e aha paʻi te manaʻo o Tātani i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, i tōna haereraʻa mai i te fenua nei, e tē hōroʻahia mai ra e te taeaʻe Tihoti, terā ʻīrava i roto i te Iopa i te pene 1, te ʻīrava 7. Te hiʻoraʻa paʻi a te taʻata, ʻaore rā te hiʻoraʻa a te ʻenemi nei. Iopa pene 1 e te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Iehova ia Tātani, mai hea mai ʻoe? ʻUa parau mai ra Tātani ia Iehova, nā ʻō mai ra, mai tōʻu haʻati haereʻa e te haere noa raʻa i te fenua nei. E aha te manaʻo e nehenehe e tātara mai i roto i te ʻīrava, i roto i te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra nō tātou? Taeaʻe Tihoti. E māuruuru, māuruuru maitaʻi, e te mea, teie tuhaʻa ʻohipa o te tupu ra tā tātou e taiʻo ra i roto i te Iopa i te pene 1, ʻīrava 7, e ʻite ra tātou ē te reira tuhaʻa ra tei roto ʻōna i te tau i maʻiri na, ʻoia hoʻi, i te taime ia, ʻoia e faʻahua noa ai Tātani iāna ē, ʻoia paʻi te fatu o teie nei ao. Tōna ia ʻeiāraʻa i teie nei ao mai roto, nā roto i te haʻavare, nā roto i te parau tātou nō te tāviriraʻa i te parau a te Atua. Mea raʻaraʻa mai te mea hanahana mai te parau a te Atua, te parau nō terā māʻa i rōpū i te Etene. I tōna ra ʻeiāraʻa teie nei tuhaʻa, ʻoia hoʻi ia teie nei pātireia, tō tātou nei fenua, mea ʻeiāhia ia nā roto i te haʻavare, e te tāviriraʻa i te parau mau a te Atua. Terā ia, terā ia tātou i ʻite nei, ʻoia ia, ʻua riro mai ʻoia te fatu o teie nei ao atoʻa nei, te fatu ra ia o te pohe. ʻIa ʻore tātou ʻia haʻamoʻe i teie parau, i te mea e fatu teie, e vai ra rā, e fatu ʻōna te pohe. Te parau ra rā tā tātou e ʻoaʻoa ra i muri mai ra, te parau paʻi nō te parau e parauhia ra e tahaʻiraʻa ʻāvae, ā? ʻUa riro paʻi teie nei ao nō Tātani ra e tahaʻiraʻa ʻāvae nōna. E teie nei tahaʻiraʻa ʻāvae nōna ra, ʻoia hoʻi ia, ʻoia ia te fatu. ʻOia ia te fatu. Mā te ʻore ra tātou e haʻamoʻe i te mea, ʻo terā rā i te taime, te pōtiʻaraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua maʻiri ia teie nei paʻi ia mana tōna i niʻa i teie nei ao, ʻua maʻiri ia i roto i te rima, te ʻapu rima o Ietu. Tē parau ra nō te hara o te pohe, tē vai noa ra rā ia. Nō reira ia tei roto ā tātou i teie nei hepohepo o teie nei ao, ʻua riro rā ia ʻo Tātani i te reira taime, ʻoia te tahi ʻāvae nō Ietu i te reira taime, māramarama mai ra tātou. E, te parau ia tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei tuhaʻa, ʻua riro, faʻarirohia mai nei ia teie nei ao, ʻua riro mai ia ei tahi ʻāvae nō tātou, te ʻīrava tā tātou i uho ra i roto i te Taramo 47, i te ʻīrava 4, tē nā ʻō te ʻīrava 3, tē nā haʻapāpūhia mai ra, i te mea, e riro mai te mau nūnaʻa atoʻa, i raro aʻe i tō tātou nei tahi ʻāvae. Te auraʻa, e ʻere nā tātou i tātaʻahi ra. Haʻapāpū mai te tātou te tereraʻa o teie nei parau a te Atua. ʻAita te Atua e faʻariro ra i teie nei ao, te mau feiā, te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau feiā faʻatere ia tātou ei tahi ʻāvae nō tātou. Te mana ra o te Atua, te parau mau a te Atua, nāna e au ʻia tiʻa mai i niʻa i tō tātou nei oraraʻa. Te au tōna auraʻa, ʻo tātou raro aʻe i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo tātou tē vai ra ei tahi ʻāvae nō te parau tiʻa, nō te parau mau, e te hanahana o te Metia. E riro mai ai te Atua, e riro mai ai Ietu, ʻoia hoʻi, i niʻa iho ia tātou, i niʻa aʻe ia tātou, te parau ia nō te tahi ʻāvae. E tā tātou e ʻite ra, e māramarama, i te mea, i fifi na tātou i roto i te parau o teie nei ao, i te mea ʻo Tātani ia te fatu o teie nei ao. Terā mahana, ʻia ʻoaʻoa tātou i te ʻoaʻoaraʻa i roto i te Ietu, i te Metia, nō te mea ʻo ʻoia, ʻo ʻoia te mana, ʻo ʻoia te fatu o teie nei ao, te taime. Maoti, te taime tē tīaʻi ra tātou, te taime e tauihia teie nei ao, i roto i te mea maitaʻi, i roto i te mea mure ʻore, i roto i te mana o tō tātou ra Fatu ra Ietu, te manaʻo ia e nehenehe e roaʻa mai i roto i teie nei ʻīrava, ʻaita tātou i ʻite ra i roto i Taramo, i roto i te Iopa, pene 1 ʻīrava 7, māuruuru. ʻIa, māuruuru roa te taeaʻe Tioti, hoʻi teie parau nō te tahi ʻāvae, tē vai ra te haʻamāramaramaraʻa taʻa ʻē atoʻa atu tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra i roto i te Tenete, i te pene 13, i te ʻīrava 17, e te ʻorometua Manate, tē vai ra tō ʻoe manaʻo, faʻaʻanoraʻa atu ai, i niʻa iho i teie parau nei, nō te tahi ʻāvae, Tenete, pene 13, e te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, ʻa tiʻa, ʻa haere nā te maoro o taua fenua nei, e nā te ʻaʻano, e hōroʻa hoʻi au i teie nō ʻoe. E aha te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tātara mai i roto atoʻa i te ʻīrava nei, te ʻorometua Manate? Tē ʻite pāpū nei tātou ē, i roto paʻi i teie nei ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē paraparau nei te Atua ia Aperahama, tōna ia tāvini pāpū i roto i tōna oraraʻa, e te arataʻiraʻahia iāna i te tahi vāhi, mā te vaiiho atu i tōna iho ʻutuāfare, tōna iho fenua, nō te haere atu i te tahi vāhi tā te Atua i faʻataʻa nōna. Tē ʻite pāpū nei tātou ē, maoti te arataʻiraʻa a te Atua, tē vai noa hoʻi ra te ʻohiparaʻa a te tiaporo i roto i teie nei ao. Maoti rā, te piʻiraʻa ʻōna ē, ʻo vau te fatu o teie nei fenua, ā? ʻO vau te Atua o teie nei fenua. I roto rā i teie manaʻo, e au ē, ʻo te Atua noa hoʻi te taʻata poiete i teie nei ao. ʻAita te Atua i hōroʻa i te taʻa, te mana hope i roto i tōna rima. Nō reira, ʻo ʻoia atoʻa tē haere nei, ā? Terā ia manaʻo ē sous ses pieds, ā? I raro aʻe i tōna ʻāvae, terā ia, tē haere nei ʻo Tātani i roto i teie nei ao. Terā rā, ʻeiaha tātou e manaʻo ai ē, ʻua rave ʻōna nōna i teie vāhi. ʻUa ʻite rā tātou ē, rave noa atu ā Tātani tāna hinaʻaro, tōna hinaʻaro i roto i teie nei ao, ʻua ʻite pāpū rā ʻoia ē, e ʻere roa atu ʻoia te taʻata i poiete i teie nei ao. ʻAita paʻi e mana tōna nō te rave i te taʻatoʻaraʻa o tōna hinaʻaro. Nā? E taipe teie, ā? Te parau ra paʻi Tātani ē, te tītauraʻa o Tātani ʻia rave ia i teie nei fenua, ā? Teie fenua ei vāhi nōna, e manaʻo tātou ai ē, tē ʻite nei tātou ai ē, ʻo Tātani atoʻa terā e faʻatere nei te faʻanahoraʻa o teie nei ao. Nā Tātani atoʻa i arataʻi te taʻata ʻia hiʻa i raro aʻe i tōna faʻatereraʻa nā roto i te faʻatupuraʻa i te auraro ʻore raʻa i te Atua, tā tātou e nehenehe e taiʻo i roto i te Tenete pene 3, ā? E ʻia taiʻo na tātou i roto i te Pīpīria, tē parau ra ʻoia ē, i roto i te Ioane 12 ʻīrava 31, ʻo te ariʻi o teie nei ao, ā? E tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 4, te Atua ïa o teie nei uʻi, ā? E nāna atoʻa ïa e arataʻi i te mau ʻohipa o te pōiri i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, te parau fafau tā te Atua e tītau ia Aperahama, ā, ʻia tiʻa i niʻa, ā, ʻa rave i taua fenua ra, i tōna ʻaʻanoraʻa, ā, i tōna hohonuraʻa, nō te mea nāʻu e hōroʻa atu i roto i tō ʻoe rima, ā, nāʻu e hōroʻa atu i tō ʻoe rima. Nō reira, te taʻahiraʻa o Aperahama i niʻa iho i teie fenua, faʻariro ra ʻoia ē, ʻo ʻoia ïa te fatu o te reira. Terā rā, tē ʻite tātou ai ē, i roto i terā manaʻo e hōroʻahia ra i roto i te tariʻa o Aperahama, ʻo te Atua mana hope, ʻo ʻōna mau ā, te ariʻi o te mau ariʻi, nāna i pūpū te reira i roto i te rima o Aperahama, ā, e ʻere ʻo Tātani, ʻo te Atua. Tē ʻite ra tātou ai ē, tē vai noa ra te mana hope o te Atua i roto i teie nei ao, e ʻere paʻi ʻo Tātani, e ʻere roa atu ʻo Tātani. Nō reira, tē ʻite ra tātou ai ē, pauroa teie nei fenua tā ʻoe e ʻite ra. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 15. Tē parau ra ē, i Tenete 13, ʻīrava 15, pauroa teie fenua tā ʻoe e ʻite ra, e hōroʻa vau nā ʻoe. Nā ʻoe e tae noa atu i tā ʻoe mau huaʻai e a muri atu. E aha ïa tōna auraʻa, taeaʻe Anselme? Maoti rā, mai te peu tāmau noa tātou i te auraro i te parau a te Atua, i te faʻaroʻo i tāna mau faʻaueraʻa, e riro te parau fafau tā te Atua i parau ia Aperahama, ei tiʻaraʻa atoʻa nō tātou, ā? Ei, nā hea parau, e parauhia paʻi nā roto i te reo farāni, ei héritage, ā? E riro te reira mau mea ei vāhi nō tātou. ʻEiaha nō ʻia riro tātou ei taʻata nā tātou e faʻatere, ʻaita, nā roto rā i te arataʻiraʻa a te Atua, nehenehe tātou e ora maitaʻi i roto i te fenua tā te Atua i pūpū i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia, e māuruuru roa, te ʻorometua Manate, te mau tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Nō reira, e te mea haere ā tātou i mua, tē hōroʻa mai ra te haʻapiʻiraʻa Tāpati te manaʻo nei, ʻia faʻaauhia te pāpaʻiraʻa i roto i te Tetaronia 1, pene 4, mai te ʻīrava 13 tae i te ʻīrava 17. E te Tetaria i te pene 14, i te ʻīrava 4. E taiʻo atu ra paha vau terā ʻīrava i roto i te Tetaria pene 14, i te ʻīrava 4, te ʻorometua, e te taeaʻe Tioti. ʻĪrava 4, tē nā ʻō ra, e tiʻa tāna ʻāvae ʻia tae i taua mahana ra i te mouʻa ra Oliveta, i mua mai ia Ierutarema, i te pae i te hitiʻa o te rā ra. E ʻa maha taua mouʻa ra Oliveta i rōpū ra, i te pae i te hitiʻa o te rā ra, e te toʻoʻa o te rā ra. Riro atu ra taua peho ra ei peho rahi roa, e taʻa ʻē hoʻi te tahi pae mouʻa i te pae ia patoʻerau, e te tahi pae e taʻa i tiʻa ia i te pae ia patoʻa. Terā te tahi manaʻo e hōroʻahia mai ra, te tahi ʻīrava i niʻa iho i te parau nō te taʻahiraʻa o te ʻāvae o te Atua. E aha te manaʻo, te taeaʻe Tioti, i niʻa iho i te ʻīrava tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati i hōroʻa mai nō tātou? Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻia hiʻo tātou i teie nei ʻīrava ra, tē vai ra te hōʻē, ʻia hiʻo tātou, e ʻere teie nei ʻīrava te hōʻē ʻīrava mai tā tātou e mātau noa ra i te taiʻo, ʻoia hoʻi, hōʻē ʻīrava teie e tohu tō roto, ā? Te parau tohu tō roto, e tē vai ra te tohu o te upoʻotiʻaraʻa o te Metia i ʻō, i te mouʻa nō Oliveta. E tē vai atoʻa ra te parau nō Ierutarema, ʻoia hoʻi e vāhihia. Tē vai ra teie nei peho e vāhihia, te pae ʻapatoʻa, ʻapatoʻerau. E, nō te aha, nō te mea tē vai ra ia te hōʻē fifi, te ʻāmahamaha e vai ra i roto i te parau nō te maitaʻi e te ʻino. Tē vai ra te fifi e ʻitehia ra, e tē vai atoʻa ra te parau tātou, te rāveʻa pāhonoraʻa a te Atua, ʻoia e teie nei ʻīrava tā tātou e taiʻo mai ra i roto ia te Tetaronia, Tetaronia 1, mai te pene 4, e tae mai te ʻīrava 13, tae mai te ʻīrava 17, ʻoia hoʻi, tē hōroʻahia ra, tē hōroʻahia te fānaʻoraʻa, te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te parau nō te haʻapāpū ia tātou, e te ʻohipa e tupu, ʻoia hoʻi te mana o te Atua, ʻia haere mai te mana o te Atua, e haere mai te mana o te Atua e faʻatītīʻaifaro te mau mea atoʻa. E ʻia pāpū maitaʻi ia tātou ē, i roto i te ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai ia tātou. ʻOia, e taʻahiraʻa ʻāvae. Le marchepied, taʻahiraʻa ʻāvae teie nō te Atua. ʻOia, ʻōna te fatu, ʻōna te tiʻa, ʻia faʻaturahia, ʻia faʻahanahanahia, ʻia haʻamāuruuruhia. Nō te mea ʻo te Atua te fatu o teie nei ao, i roto i te mana ra mai Ietu, mai roto mai te pohe, mai roto mai, mai niʻa mai te tātauro. E ʻaore faʻahou ʻo Tātane. Te haʻavareraʻa a Tātane, tāna e tāmau ra faʻahou ra i teie nei mau mahana, i te mea ra ʻo ʻōna faʻahou te fatu, e ʻore roa atu, nā roto rā i te ʻohipa tāna e rave ra, e tē rave ra ʻōna i te hōʻē faʻanahoraʻa ē, nō te faʻaʻāmahamaharaʻa i te parau nā te Atua i roto i te mau feruriraʻa o te taʻata. E ʻia nehenehe ʻia fifi te parau nō te oraraʻa o te taʻata i te pae faʻaroʻo, i roto i tāna mau faʻarepurepuraʻa, i roto i tāna mau haʻavareraʻa, i roto i te mau faʻanahoraʻa, haʻapiʻiraʻa hape, faʻaroʻo, ʻoia hoʻi, parau tātou, i roto i te faʻanahoraʻa a Tātane, ʻo te hōroʻaraʻa mai i te tūreʻiraʻa a te taʻata i te tomoraʻa i roto, faʻanahoraʻa mai te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻere rā e tiʻa i te Atua. E ʻore te reira e tiʻa i te Atua, i roto rā i teie nei pāhonoraʻa nā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi teie nei taʻahiraʻa ʻāvae a te Atua ra, i roto i te Tetaronia i te pene 4, ʻīrava 13 pae te 17, tē haʻapāpūhia mai ra ia, te taime ia e upoʻotiʻa ai, upoʻotiʻa ai Ietu, tē hōroʻa ra, tē hōroʻa mai ia, tē hōroʻahia mai ra ia teie nei hōhoʻa i te mea e fā mai tō tātou nei Fatu. ʻIa ʻore tātou e vai noa i roto i te pōiri, tē tātarahia mai ra te parau i te mea, e ʻore tātou e nā mua atu i te mau feiā o tei pohe na. Haʻapāpū mai teie nei ʻīrava i roto i te Tetaronia 1 i te pene 4, ʻīrava 14, ʻoia tē haʻapāpū mai ra ē, eʻita te taʻata e ora ra e nā mua atu i te mau feiā pohe. Tē faʻaroʻo ra tātou i teie mahana, mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa hape, e ʻere nā te Atua, nā Tātane te reira, ʻo tē parau ra ē, e nā mua hia atu tātou, e tātara ʻē hia atu tātou te mau feiā moʻa, te mau feiā teretetiano i roto i te Metia, e tātara ʻē hia atu tātou, e haʻamāuʻa hia tātou i roto i te raʻi, e reira tātou e pāruruhia, mā te ʻore tātou haere nā roto i te mau faʻaʻinoraʻa hopeʻa o teie nei ao. Parau haʻavare teie nei a Tātane. E parau haʻavare nō te aha, tē haʻapāpū mai ra te parau a te Atua i te ʻīrava 14, Tetaronia i te pene 4. E ʻore tātou e nā mua atu i te mau taʻata, ʻīrava 15, haʻapāpū mai te reira, tē nā ʻō ra ē, e ʻore paʻi tātou e nā mua atu i te tomo i roto i te raʻi, e tīaʻi ra tātou i te taime, tā te ʻīrava 16, 17 e tātara mai ra, ʻoia hoʻi tē tīaʻi ra ia tātou i te taime e faʻatiʻa mai te Atua, ʻo Ietu, nā roto i tōna mana, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoia te Fatu o teie nei ao, te ora, e faʻatiʻa mai ʻoia te mau feiā pohe nā mua roa, e oti te reira, tātou pāʻatoʻa te mau feiā e toe mai ra, te mau feiā parautiʻa a te Atua ʻo Ietu, i reira tātou e tātara ʻāmuihia e te mau feiā pohe ʻo tē faʻatiʻahia mai, te parautiʻa, faʻatiʻahia mai tātou pāʻatoʻa ia te reira e haʻamāuʻahia, e tātarahia ai, ʻāfaʻihia i roto i te raʻi, i te fārereiraʻa ia tātou, tō tātou nei Metua, tō tātou nei Faʻaora, ʻoia ʻo Ietu, i roto i te raʻi teitei. Teie te mau tātararaʻa, tē hōroʻa mai ra te hōʻē faʻanahoraʻa nā tātou, ʻia ʻite pāpū ē, ʻua riro faʻahou teie nei ao i raro aʻe te faʻanahoraʻa, i raro aʻe te mana o te Atua, ʻaore faʻahou rā i roto i te mana o Tātane. I te fifi ra, e mana noa tō Tātane nō te faʻahemaraʻa. E mana noa tō Tātane nō te haʻavareraʻa i tō teie nei ao, e nō te faʻahemaraʻa e topa pauroa i roto i te hape, i roto i tāna herepata, i roto i te parau nō te pohe, tāna hinaʻaro ra ʻia pohe te mau feiā atoʻa ʻo tē peʻe i tāna mau haʻavare. Terā te manaʻo i roto i teie nei tuhaʻa nō te parau nō te taʻahiraʻa ʻāvae, e tōʻu taeaʻe Anselme. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, taeaʻe Tioti, E hoʻi mai au i te ʻorometua Manate, e tē faʻahiti ra te pae hopeʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō teie mahana nei. ʻAore rā, terā paʻi tiʻaturiraʻa tā tātou e vai ra i roto ia Ietu Metia. Te tiʻaturiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, mai tā ʻoe te Tihoti e faʻaʻite ra. Te faufaʻaraʻa paʻi te reira tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana nei. ʻAhani ʻaita rā, e aha paʻi ia te fifi o te oraraʻa, ʻahani tō tātou tere i teie mahana nei, ʻo tae noa mai te pohe ra, te reira ia te hopeʻa. E aha te tahi manaʻo, e te ʻorometua Manate, nō te tauturu ia tātou ʻia haʻamau iho ā tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia, i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, tā te Atua i hōroʻa mai. E te ʻorometua Manate, te tahi manaʻo hopeʻa, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei, e nā ʻoe e faʻaoti mai te pure i muri aʻe i te reira. Māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, te Anselme. Tē ʻite ra tātou i roto i nā ʻīrava e piti, i roto i te Tetaronia e ʻo Tetaria, tē faʻahitihia ra e te parau ē nō nā ʻēpiti tuhaʻa o te ʻohipa e tupu i te anotau hopeʻa. ʻA tahi, te parau ra Pauro i roto i tāna ʻepitetore i Tetaronia, eʻita te Metia e pou e tuʻu i tōna ʻāvae i niʻa iho i te tino o teie fenua. E aha ia tōna auraʻa. Maoti rā, teie ia te tuhaʻa mātāmua e ʻite ai tātou i te hoʻiraʻa mai o te Metia. E hoʻi mai te Atua, e faʻaea noa ʻōna i niʻa i te raʻi. ʻEita ʻōna e haere mai i roto i teie nei ao. Nō te mea, ʻua poroʻihia teie nei ao i te hara. E muri mai, tē parauhia ra ē, e reira te mau feiā faʻaroʻo o tei pohe e faʻatiʻa-faʻahou-hia mai. E reira e ʻāmui-atoʻa-hia e rāua e te mau feiā e ora nei, ʻaita rātou i hara noa aʻe, ʻaita rātou i tāmau ai te rave i te hara, nā muri ia Tātane, rātou tei ʻāmui atu i pīhaʻi iho ia Ietu Metia, nā mua aʻe rā, ʻua tauihia rātou, e reira rātou e fārerei ai i te Atua i niʻa i te raʻi. Nō te arataʻiraʻa ia tātou, i roto i te puta o Tetaria i te pene 14, i muri mai i te parau nō te mileniumi, te 1000 matahiti i muri mai, e reira ʻo Ietu e hoʻi faʻahou mai, e reira tōna ʻāvae e taʻahi ai i niʻa iho i teie nei fenua. Nō te aha? E taʻahi tōna ʻāvae i te mouʻa nō Oriveta. Oriveta. Nō te mea, i reira atoʻa ʻoia i te haereraʻa atu i niʻa i te raʻi, mai Oriveta. E hoʻi mai ʻōna i taua vāhi atoʻa. Nō reira terā manaʻo i parauhia ai e te mau merahi, e te mau pipi ē, e aha tā ʻoutou e hiʻo ra i niʻa? Nō te aha ʻoutou e hiʻo ra i niʻa? Mai terā hoʻi hiʻoraʻa ʻoutou ē, i tōna haereraʻa i niʻa i te raʻi, mai te reira atoʻa i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Tōna auraʻa, e hoʻi mai hoʻi Ietu Metia i niʻa iho i teie nei mouʻa nō Oriveta, i reira te Atua e haʻamau ai te parau nō teie nei ao. Nō te aha ʻaita Ietu i rave i terā faʻanahoraʻa nā mua, i roto i te puta Tetaronia? Nō te mea, tei roto teie nei ao i te hara, e ʻua haere mai te Atua, e arataʻi i te tahi pupu taʻata i pīhaʻi iho iāna. ʻEita ʻōna e nehenehe e tāmā i teie fenua, mā te ʻore ʻōna e aha, e faʻaora i tāna mau tamariʻi. Nō reira ʻōna i piʻi ai ia rātou ē, haere mai ʻoutou i niʻa mai, haere mai ʻoutou i niʻa i te raʻi, tē tīaʻi nei au ia ʻoutou. I muri mai rā, Tetaria tē faʻahitihia ra, ʻo rātou pāʻatoʻa, tae noa atu i teie nei Ierutarema ʻāpī, e ʻāmui-atoʻa-hia mai i roto i teie nei ao, e reira te Atua e aha, e pūhapa ai i roto i teie nei ao, e a muri noa atu. E riro ʻoia i teie fenua i aha, ei vāhi haʻamaitaʻihia te Atua, e reira te Atua e poiete faʻahou ai ē, tā tātou ia i ʻite ra i roto i te ʻApotarupo, i te pene 21. Nō reira, taeaʻe Anselme, terā ia paʻi te tahi manaʻo nehenehe e tuʻu atoʻa atu, nō te tauturu ia tātou e tae noa atu i tō tāua mau nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei. Māuruuru roa e te ʻorometua Manate, nā ʻoe e faʻaoti atoʻa mai tō tātou pure i teie nei. Māuruuru. Te Atua tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu i te mau tumu parau atoʻa i faʻahitihia nei, ʻua riro rā mātou te Atua ei ʻauaha parau nō ʻoe, nō reira nā ʻoe e haʻamaitaʻi atoʻa atu i teie nei, i te reira mau parau i roto i te ʻāʻau o te taʻata, nā ʻoe e haʻamāramarama faʻahou ā i te parau nō te mau maitaʻi, nō teie nei pirū e vai nei i roto i tā ʻoe nei pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, arataʻi ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i roto i te faʻanahoraʻa o te Vārua Maitaʻi, e te arataʻiraʻa i tā ʻoe mau merahi. Tā mātou ia pure, i roto ia Ietu Metia, i te maraʻo o tā mātou mau hara. ʻĀmene.